Bơni abih bang ƀing sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai mơi mơ̆ tơm biă mơnit mông kiăng hăng tơlơi ră ruai. Anŭn tơlơi ră ruai anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, ta ƀuh lĕ, tơlơi jơlan yơh, kơ ană čar kơmar ta ƀu thâo ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă mơneč. Lư, laih ta kiăng prŭng tăng ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn anai ƀuh laih, hơdră Yuan anai lĕ djăp anih tăm yơh ñu nao čuh lŏm čar arăng. Laih dơ̆ng kiăng djru čar Việt Nam, kiăng hmâo đĭ biar, tơlơi gui ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng, công ty anai, công ty adih, kiăng hợp tác kơ čar tač rơngiao, mŭt tơma hăng anih čar tač rơngiao. Samơ̆ tơlơi arăng kiăng yơh kơ tơlơi mŭt tơma kơ ñu, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu thực thi ôh amăng tơlơi phiăn pôl mă bruă ƀôn gŭm. Anŭn anai lĕ ta ƀuh met wa, mơi phrâo hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ kâo ruai mơ̆n mơ̆ng hrơi anai, ruai gah Facebook, kâo biă lian đôč, yua dah kâo hmâo gun bruă hrơi anai, hmâo anai sa ih drao đa, đa hyu gun tăk bruă anai, ƀôdah bruă adih, ƀôn sang. Anŭn anai mơi kiăng ră ruai glaĭ tơlơi pơdah gah anih kring ƀôn Čroh Pơnan, laih dơ̆ng ƀu truh ƀôn Sơmlơ̆ng, laih dơ̆ng truh anih gah Sông Hang, truh pơ anih gah Čư̆ Sê huyện Phú Thiện. Anŭn ră anai kơnuk kơna hlâo dih ƀuh laih, hlâo dih lĕ lăm nơ 18, blan 11. Ta ƀuh hiư̆m pă. Ta ƀuh lĕ ñu thâo, ñu mă prăk công ty nhà nước lĕ nao brơi ƀing ană ƀôn sang Dega, ƀing công chức nhà nước lĕ, ƀing nhà cán bộ anai, xã, công an huyện, tỉnh. Laih dơ̆ng blơi nơ̆ng ƀơ̆ng kơdrăm ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng nơ̆ng ngui. Ñu iâu chính quyền người dân đoàn kết ñu iâu. Anŭn ta tŭ hmâo mơ̆, yua hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ng rơnŭk hlâo dih ƀuh ñu ngă, truh ră anai lĕ ñu ngă mơsĕ anŭn. Yua kơ ñu lŏm lĕ, ñu huĭ mă kơ ană ƀôn sang ta ur, ñu huĭ mă ană ƀôn sang ta mơdah ñu ƀă. Anŭn dah, lăm lơ 18 anŭn lĕ, ñu hyu ngui djăp plơi yơh, brơi ană ƀôn sang blơi mơnŭ, blơi bui, đa blơi gơ̆t ngui ngor, ană ƀôn sang nao ngui ƀơi, ñu iâu hội trường ñu yơh, ƀơi sang jơnum ñu anŭn. Anŭn dah tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Laih dơ̆ng, hrơi anai ƀuh hrơi năm brơi, anai jing, anai lĕ jing lơ 22 laih. Mă mơ̆ng lơ 20. Ñu mŭt brơi ƀing mục sư. Laih dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang Dega ta djă bruă ñu mơ̆, lĕ wơ̆t ƀing Yuan kơ ñu. Nao pơhiăp brơi. Čơ̆ tơdah arăng mŭt tơma ñu lĕ. Mơ̆ng plơi, ƀôdah mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Dah arăng mŭt tơma, ñu mơ̆ng plơi lĕ. Ƀing ih anăm lĕ ôh, anih anai hmâo Dega. Anŭn ta pơmĭn hơget, hơget lĕ ñu huĭ kơ mă kơ Dega mơ̆n wa. Ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn anai ñu lĕ ƀing ih lĕ anih anai ƀu hmâo nhân quyền ôh. Ƀu hmâo Dega ôh, anih anai kơnơ̆ng hmâo tự do đôč. Ih mĭn lah. Pơ tơdah ôh hmâo nhân quyền hiư̆m hmâo tự do. Pơ lĕ ôh hmâo Dega ñu yơh. Chính Cộng sản Việt Nam ñu ƀu djơ̆ mơnuih Dega ôh. Anŭn tơdah arăng ayŏng adơi, met wa khŏm tơdah hiăp lĕ kơ ñu. Anai lĕ ƀu hmâo Dega, djơ̆ yơh. Jing mơi lĕ mơnuih Dega, ih lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Dega ƀu đuaĭ mơ̆ng anih anai. Dah thâo hiăp anai mơnuih ñu lĕ kơ ta. Anŭn mơi ƀuh ră anai lĕ, akŏ ñu nao pơ anăp anai lĕ ñu kiăng pĭ păng pơ alum đoàn kết, chính quyền người dân đoàn kết ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu plư ƀing tơpul ană ƀôn sang Dega ta lĕ, kiăng anăm hmư̆ hiăp arăng ôh. Anŭn tơlơi ñu lĕ anăm hmư̆ hiăp arăng ôh, chính thức tơ ñu ngă soh, ñu brơi arăng hmư̆ hiăp. Mơnuih rơngiao met wa. Ih thâo mơ̆ng anai pơ anăp phái đoàn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tơpul mă bruă ƀôn gŭm. Arăng kiăng mŭt tơma mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc truh miền Trung. Anŭn arăng iâu kơ ñu nao mơdah, laih dơ̆ng arăng kiăng tŭm ƀing ñu tơpul mă bruă hăng tơlơi thâo. Tŭm rơbâo, tŭm rơpăn kơ mơnuih tŭ ơng tơlơi ñu. Laih dơ̆ng tŭm arăng pơdah tŭ hiam. Yua dŏ sat anŭn lu laih, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng kiăng kơnuk kơna Yuan anŭn pơdah dơ̆ng anŭn hiam kơ ñu dơ̆ng. Tơdah ñu hmâo hiam sĭt anŭn mơ̆, anŭn yơh, ƀing tơpul mă bruă ƀôn gŭm thông tin tự do báo chí. Laih dơ̆ng arăng kiăng trŭn mŭt tơma anŭn lăng, kơ bruă tơlơi ngă hiam. Tơlơi sat ñu hmâo laih, arăng nao pơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc laih. Bơ tơlơi ngă hiam dơ̆ng, anŭn arăng trŭn. Tơdah ñu brơi, arăng hyu mŭt djăp plơi. Yua anŭn hơnai tăm ñu rŭng tăm yơh, ñu hyu iâu plư kơ ană ƀôn sang Dega pơtăp lĕ tơlơi pơhiăp. Lĕ anih ƀu hmâo Dega, kăn anih hmâo anih nhân quyền lĕ. Hmâo tự do đôč hmâo lĕ. Ñu kiăng ană ƀôn sang ta hiăp tơ anŭn. Yua hơget lĕ, ñu rŭng, ñu huĭ. Ta thâo laih tơ kơ mơi mâo lĕ. Yua anŭn anăp anai ta kiăng trŭn, ta mă bruă kơ pôl ană mơnuih hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn. Ih ƀuh ƀing Yuan ñu lu. Ñu yap ta dân tộc thiểu số, yua hơget ñu huĭ ta dân tộc thiểu số, lĕ ñu mơnuih dân số lu lĕ ñu ƀu huĭ ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu tăm yơh, soh tơlơi phiăn. Ñu yơh khủng bố. Ñu yơh đàn áp tôn giáo, ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆n ƀă. Tơlơi yơh lĕ mơtam mơtam kơ ayŏng adơi plơi pla Dega ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Ih anăm wơr bĭt ôh, ih jing mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar, mơnuih Kơho abih bang. Lui hĭ sa čô Yuan. Kơ pơhiăp Yuan lĕ trừ đi người Kinh. Yua anŭn các dân tộc Tây Nguyên ñu hmâo khŏm hmâo phong tục tập quán, tơlơi phiăn kơ ñu pô, laih dơ̆ng tơlơi kơkuh pŭ kơ ñu pô ñu hmâo. Samơ̆ ta Yuan dŏ hăng ta anŭn pă ta ƀuh. Hmâo tơlơi kơkuh pŭ mơ̆, hmâo tơlơi phiăn pô mơ̆, hmâo ôh. Anŭn mă mơ̆ng anai pơ anăp, mơ̆ng thế giới anai ta nhất ñu Đảng Cộng sản Việt Nam hăng Trung Quốc ñu rŭng ñu huĭ mă yơh. Kơ Tổng thống Donald Trump. Ñu huĭ hơget lĕ, yua Tổng thống Donald Trump lĕ, ñu nao mơ̆ng tơlơi tơpă, tăm ñu čar ƀơi ƀu ti gưt tơlơi phiăn lĕ, ñu pơkă blan, dơ̆ng dua blan, ñu tŭ ơ ôh. Laih ñu nao mơ̆ng tơlơi phiăn, ñu cấm vận. Mơ̆ng nao tơlơi cấm vận ñu ƀă, ih tui mơ̆ tơgŭ dơ̆ng, ih tui dah. Yap arăng yap mơ̆ tui, yap sổ đen laih, tui ñu. Ƀu tui hợp đồng pui ƀơ̆ng hăng pôl ƀôn kŭm. Tui ñu pui ƀơ̆ng trong mơ̆ Đảng Cộng sản kơ ñu. Samơ̆ đặc biệt với cái Đảng Mỹ, čar Mỹ lĕ ƀu kiăng tŭ jum kơ ñu. Anŭn Việt Nam hơnai lĕ rŭng ai tăm yơh. Ih ƀuh ñu plư ană ƀôn sang Dega ta. Laih dơ̆ng hmâo công ty anai, hmâo công ty adih. Laih dơ̆ng mă bruă anai, lĕ mă bruă adih. Djăp yơh, ană ƀôn sang. Ƀu kiăng ngă hmua. Pơdah ƀu kiăng ngă hma, ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang Dega ta thâo hơdip mơ̆ng công ty mă. Tăp năng dăng ta ñu pô kơ mơ̆ng ruă ruai ayŏng adơi plơi pla Dega ta pô lĕ mă bruă kơ Yuan, Yuan brơi prăk ôh. Čô Trung Quốc čô. Samơ̆ brơi Yuan mơ̆ ngă. Pô iâu anai ñu bruă mă bruă anai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdră kơ Mi mơ̆ng anai pơ anăp ñu mă bruă. Ñu khŏm thông qua abih bang tơlơi phiăn luật. Yuan Việt Nam ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu kơ cam kết, ký kết hăng arăng. Tự do thông tin anai, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận anai, tự do kơ nhân quyền anai, tự do tôn giáo anai. Ƀuh yơh, tự do hội họp. Samơ̆ ta ƀuh ñu hmâo ngă ôh. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang. Anŭn lĕ pơ tơlơi hiam, tơlơi sat ih djăp laih ta ƀuh laih. Pơ tơlơi hiam. Brơi ih pơdah hĭ tơlơi hiam, anŭn kơ ană ƀôn sang ñu thâo. Ană čar kơmar ñu ƀuh. Anŭn hơnai tơdah ñu pơdah, ƀôdah ƀu pơdah ƀuh ñu. Ñu pơdah yơh, ñu brơi ană ƀôn sang mơ̆ng čar tač rơngiao, ñu thăm yô, ñu mŭt tring dih mŭt tring anai tač rơngiao. Hiư̆m pă tơlơi hơdip mơ̆ng Yuan. Anŭn anai kiăng xác minh lĕ đôč. Samơ̆ arăng thâo, abih bang bruă arăng trŭn, ƀu djơ̆ arăng kiăng nao bưp ană ƀôn sang Dega ta, arăng trŭn, arăng ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip. Tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dega ta lĕ, ta ƀuh lĕ. Jing Yuan đối xử ta ƀu kơwang. Lŏn ta hma ta mơ̆, čư̆ čan kiao tâo ta sang lĕ, ñu mă ñu sĭ, ñu ƀơ̆ng. Ih lăng ană plơi Yuan hiư̆m pă, plơi Đê, plơi Jrai hiư̆m pă. Jrai ta sang tơ̆ rĭ, tăm yơh. Yuan hiư̆m pă. Nhà lầu xe hơi Yuan anai ƀuh yơh. Ngồi mát ăn bát vàng ñu yơh ƀuh yơh. Kơnơ̆ng rơsĭ đôč yơh, samơ̆ gơnam ƀơ̆ng huă pê pê đôč yơh. Pơ ană ƀôn sang Dega ta hiư̆m pă. Mă bruă jơnut kŏ đut lŏn hiư̆m ƀu hmâo ƀơ̆ng. Yua kơ lĕ ih dơ̆ng, ih mă bruă ih anai tuh tơ ñu, ñu ƀơ̆ng tơpet. Biă mă anai ñu hlŭn ta, ñu mơnuih tuai, ñu mă bruă ta. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă Dega ta, ta pô lĕ mă bruă tơ ñu. Yua anŭn ta lăng ƀu găl ôh čring tăm yơh yơh mơ̆ dua. Samơ̆ ană Dega plơi pla ta dŏ huĭ mơ̆ ră anai, huĭ ôh bruă ƀu thâo jing. Bruă tơdah ƀu thâo jing kơ hmâo pô hlơi jing ngă. Tơlơi đaŏ kơ kai tơdah ih hmâo Ơi Adai sĭt ih ƀu dưi đaŏ Ơi Adai. Yua Ơi Adai hmâo sĭt. Yua anŭn ih đaŏ Ơi Adai dŏ hơdip ƀu djơ̆ Ơi Adai djai. Bruă kơđi čar Dega ta mơsĕ mơ̆ yơh lŏn pla. Ñu khŏm hmâo mơsĕ hăng tơlơi tơpă ñu, hăng tơlơi mă bruă, tơlơi gêh găl. Laih ta ƀu hmâo tơlơi soh. Lŏn ala čư̆ čan kiao tâo, mơnuih ta pô, ơi yă ta pô. Ñu rai rai, ƀing mơnuih brưh mơhiăh hiư̆m pă, rai mơ̆ng miền Bắc dih, dŏ ƀơi lŏn, ƀơ̆ng lŏn ta dŏ pơtâo, sĭ ƀơ̆ng pơtâo, dŏ ƀơi kyâo, sĭ ƀơ̆ng kyâo mơ̆, dŏ ƀơi čư̆, ƀơ̆ng čư̆ mơ̆, dŏ mơnuih ia, ƀơ̆ng ia mơ̆ Yuan. Yua kơ ta ƀuh tơlơi anŭn. Ñu pơjeh ñu anŭn yơh. Hơdơ̆ ih či ngă hiam ñu, ñu ƀu thâo ngă hiam ñu. Tơdah ñu djru ih, ñu kiăng lợi dụng ih kơ đôč. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang kơ ƀôn sang ƀing ta ih thâo laih, kơ tơlơi yit lê. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng trŭn ƀơi anih mă mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Thăm yơh ƀing tơpul mă bruă, mơ̆ng anŭn, nhà báo không biên giới anai. Laih dơ̆ng đưa tin cập nhật hàng ngày ñu hmâo abih tăm yơh, rĭm hrơi tăm yơh. Đúng. Anŭn yơh kiăng Liên Hợp Quốc thâo xác nhận. Ñu hmâo sĭt mơ̆ tơlơi dŏ ơ. Laih dơ̆ng, djơ̆ mơ̆ tơlơi pơhiăp ñu sĕ lĕ mơnuih người dân bản địa lĕ ƀu hmâo. Mơ̆n arăng xác minh mơ̆n. Anŭn mơ̆ tơlơi čun anŭn mơ̆ ƀing ƀôn sang hmâo nik mơ̆ng đung đung. Ƀing ta ƀă đih mơ̆ tơlơi.